Иртнӗ 10 ҫулта Раҫҫей ҫыннисем урӑх региона е чикӗ леш енне пурӑнма кайнӑ тӗслӗх 2 хут нумайланнӑ. Хастар та пуҫаруллӑ ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхра хӑварас тесен мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫейри ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин ертӳҫи Александр Бугаев Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсемпе сӳтсе яврӗҫ. Уҫӑ калаҫӑва онлайн мелӗпе йӗркелерӗҫ. Вӑл пуҫланиччен Михаил Игнатьев университет пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Аслӑ шкулӑн мухтанмалли нумай. Кунта вӗренекенсем республикӑри тата Раҫҫейри тӗрлӗ конкурсра палӑраҫҫӗ, спорт тата культура ӗҫ-пуҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, хӗрсен баскетбол ушкӑнӗ тӑтӑшах ҫӗнтерӳпе савӑнтарать. Университетра физикӑпа математика факультечӗн кӗҫӗн аудиторийӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта хулари шкулсенче вӗренекенсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, пӗлтӗр студентсем Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра 15 ӗҫ хӳтӗлесе патшалӑх грантне тивӗҫнӗ. Ҫӗнсе илнӗ укҫапа пуҫаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Манӑн проект «Спасти может каждый» ятлӑ. Унта эпир пӗрремӗш пулӑшу ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентетпӗр. Ку проект пӗр ҫул каялла ҫырнӑ эпир ӑна. Вӑл Росмолодежь конкурсӗнче 300 000 ҫӗнсе илчӗ. Ҫак укҫана, ну, ҫак укҫасем ҫине эпир манекенсем илтӗмӗр, кирлӗ хатӗрсем туянтӑмӑр. И халӗ вара ҫынсем шкул ачисем патне, студентсем патне ҫӳретпӗр, вӗсене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентетпӗр. Тӗлпулура студентсем ертӳҫӗсене хӑйсене хумхантаракан ыйтусене пачӗҫ. Тин ҫеҫ вӗренсе тухнӑ каччӑсемпе хӗрсене тӑван тӑрӑхра хӑварассине, паха специалистсене республикӑра аталанма тивӗҫлӗ майсем йӗркелессине сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри ҫамрӑксен ертӳҫи Александр Бугаев интернет пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах хускатрӗ. Вӑл яш-кӗрӗме пур енлӗн аталанма, ӗҫрен уйрӑлмасӑр тӗнчери тӗрлӗ ҫӗршыва ҫитсе курма, пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытма тата ыттисен ӗҫ опычӗпе паллашма май панине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл студентсене ҫӗнӗ профессисене тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Университет ректорӗ Андрей Александров пултаруллӑ ҫамрӑк специалистсене социаллӑ пулӑшу памаллине, грантсемпе хавхалантармаллине каларӗ. Сӑмах май, студентсем республикӑра пурӑнма килӗштернине, университетра тарӑн пӗлӳ илме майсем пуррине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксен пуҫарӑвне яланах ырласа йышӑнма хатӗр пулнине палӑртрӗ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех чи хастар та маттур студентсене чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Игорь Ульянов.